I am one of those who sees the delays in vetting people being quite detrimental. uMongameli Ramaphosa uqinisekise amalungu epalamente ukuba kusaqhutywa ukuhlolwa kwendlela yokuphila kwabaphathiswa ngokwesithembiso awasenza kwiSona ngo-2018. Not okay for shelter. It's not okay. Meme bengasithatha besibeke endaweni right, asina problem. Yes. Kodwa into ebuhlungu engasiphatha kabuhlungu meme bezosithatha besilahle phandle. Bayala kufuduselwa kwiindawo zethutyana abantu abahlala kwisakhiwo esiyingozi eHillbrow. Intshatsheli ezikhuselayo kwindebe yehlabathi yombhoxo Springboks zamkelwe shushu kwinkampu yazo eToulon. Molweni emakhaya samkele nababukeli kwijelo iDTT khongozelana uvimba wangokuhlwanje. uMongameli Cyril Ramaphosa uthi isengumba ophambili ukuhlola kwendlela yokuphila kwabaphathiswa ngethuba ephendula kwiSona wayeyenze ngo-2018. uMongameli wabhengeza injongo zokuhlolwa kokuba abaphathiswa baphila ngemali abayirholayo kusini na lento kuthiwa yi-lifestyle audit ngolwasemzini. uMongameli Ramaphosa uqinisekise amalungu epalamente ukuba isaqhuba lo nkqubo yokuhlolwa kwendlela yokuphila kwabaseburhulumenteni. Before we proceed, Ngo-April 2021 kwanyanzeleka ukuba wonke amasebe karhulumente aqhube indlela yokuphila kwamagosa karhulumente. Ngethuba leseshoni yokuphendula imibuzo kamongameli epalamente namhlanje, inkokeli ye-DA uMnumzana John Steenhuisen ibuze umongameli ngokuzalisekisa isithembiso sakhe ngokuhlolwa kwendlela yokuphila kwamalungu ekhabhinethi. Le nkqubo iseza kuqosheliswa. I am one of those who sees the delays in vetting people being quite detrimental to our public service, because we need to know much earlier the standing of those that we employ. Ebuzwa ngegalelo leli kumbutho wamazwe iBRICS kunye nefuthe leli kuqoqosho lalamazwe, umongameli uqinisekise ipalamente ukuba uMzantsi Afrika uyahlonitshwa kwiBRICS. We impart our values to others, and if you did care, Honorable Steenhuisen, to travel with us around the world and interact with those people that we meet, you will see the influence and the impact that South Africa has and the respect that South Africa is given by other countries around the world. Ebuzwa ngokuzimela geqe kwabenkonzo yomthetho, umongameli Ramaphosa uthe ANC uthatha lo mba njengohlonipheka kangangokuba awufuni nokuchukunyiswa esithi bona njengesigaba sikarhulumente abafuni nangaluphina uhlobo kungenelela ekusebenzeni kwabezomthetho. Umphathiswa wezombane uGqirha Kgosientsho Ramokgopa uqinisekile ukuba kuyakuthi kuphela leveki abe elungisiwe amaziko okuphehla umbane nakhokelele kwinqanaba lesithandathu likadanyacimi wombane. uRamokgopa benika ingxelo ngokusebenza kwemithombo yombane ekwakhupha nesilumkiso sokuba kuseza kubanzima kweli kumcimbi wombane kwezintsukwana zimbalwa zizayo okukubangelwa kungahoyeki kwamaziko okuphehla umbane kwa-Eskom kwaye kukho ndlela zimfutshane zokuphelisa udanyacimi wombane. Ukusukela ngentsimbi yesihlanu ngalentsasa, eli loMzantsi Afrika lingene kwinqanaba lesithandathu likacimicimi wombane. Nangona izinto ebezingekho mbi kakhulu ebusika, amaziko akwa-Eskom asephantsi koxinzelelo ngenxa yokungahlaziywa kwawo. Nangona kunjalo, uRamokgopa uthi uqinisekile ukuba kwakuthi kuphela leveki libe sele lihlile inqanaba likacimicimi wombane. The stage 6 load shedding that we are experiencing now is largely on the account of first us ramping up planned maintenance and of course the issues of unplanned capacity loss factor. If you see historically what had been the biggest contributor to stage 6 load shedding was two things, was essentially the unplanned capacity loss factor going up and also the peak demand going up. And the last time we had it was when the peak demand was at 33,900 megawatts. Nangona uqoqosho lweli lukhulile kancinci ngo-0.6%, ucimicimi wombane usaluqhwalelisa uqoqosho lweli ngamandla. Unqwalile ke uRamokgopa ukuba le ngxaki yombane iyaluxhoka uqoqosho lweli, kodwa unethemba lokuba ezi ngxelo amane ezinika ziza kwenza umahluko kwimalikizeli.
Abantu abahlala kwisakhiwo esikwimeko emaxongo eHillbrow bavakalise inkxalabo ngemeko abahlala phantsi kwayo kodwa bayala ukufuduselwa kwiindawo zethutyana. Amagosa esixeko ahlola izakhiwo njengenxalenye yephulo lokuphanda izakhiwo ezithathwe ngokungekho mthethweni. Oku ngumvuka emva kokutshabalala kwabantu abayi-77 kumlilo wesakhiwo usindiso eMarshalltown ngolwesine. Zikumakhulu amathandathu izakhiwo ezikwimeko emandundu kwisixeko seRhawuti neziguquke zalikhaya kwabadinga indawo. Ivanin Court sesinye saso simigangatho isibhozo silikhaya kubantu abayi-2000 asinamanzi, umbane nenkonzo yogotyulo. Siyawakha amanzi, sithenga uparafini, sakha le daradini lapho. Lahamba phansi, laqhume khona amanzi, lageza amateksi. Kwabanye sekuqingqithe 30 eminyaka behlala apha. Esi sakhiwo sisiqhubu nakwizaphula imthetho. Bonke inhlobo yobugebengu ngoba ubona abantu ongabazi abangahlali la uthola ukuthi ubona umuntu ongamjwayele lana ungena la ngaphakathi angeke uzungivimbe ngoba ntambama uzobuye ezokungqozela lana ngesibhaku. Namhlanje abahlali bathelwe ithuphe ngamagosa esixeko ukuba baza kufuduswa nanjengoko singakhuselekanga isakhiwo. This building can fall any time, but the courts allow these people to be here through an interdict. Now the question is, who needs to be accountable now? Abahlali bathi ngunotsha lowo abayindawo. It's not okay for shelter. It's not okay. It's not a foreigner. I'm a right. Meme bengasithatha besibeke endaweni right asina problem. Yes. Kodwa into ebhlungu engasiphatha kabuhlungu meme bezosithatha besilahle phandle. Umlilo ogugise isakhiwo washiya usizi ebantwini ubeke isithatheni umba wezakhiwo ezithathwe ngolunya kwisixeko nomba wezindlu kwiphondo. Ngokwezicwangciso zesixeko kuhlaziya izakhiwo nto nje isixeko sicotha kolovane kukhupha abantu zihlaziywe. Abantu abaphila nokukhubazeka abanyanzelisa ungenelelo nangakumbi ukuqinisekisa indawo zemisebenzi zibalungele ukuba bafikelele kwizidingo zabo. Ezi zimvo zivakaliswe kusungulo lwenkqubo yengqesho yoluntu oluphila nokukhubazeka eMpuma Koloni. Injongo yale nkqubo kukubonakalisa imigudu eyenziwe ukuphuhlisa ubandakanyo lwabakhubazekileyo kwicandelo lemisebenzi. Ubongiwe Malophe ngumongikazi ngokwezifundo zakhe. Ingozi yemoto wayegaxeleke kuyo ngo-2007 yatshintsha ubomi bakhe nomphelo. Nangona efundile, ukufumana umsebenzi bekungumngeni omkhulu. Uhlangabetana nebantu labangayi-understand i-disability kwasayona. Kufanele uqale ulwe nalo muntu longakhubateki lofuna akucashe emsebenzini. That alone kwenda kube likhuni ukuthi abantu labakhubatekile bawuthole lo msebenzi. So siyacela kakhulu abantu ukuthi abakwende kube lula for abantu labakhubatekile ukuthi bakhone ukuthola lo msebenzi and bakhone nokubaqasha ngoba nabanikile thu bayakwazi ukusebenza. Urhulumente wephondo uthi ujonge kwenzeni indawo zokusebenza zikwazi ukuncedisana nabantu abaphilayo nokukhubazeka. Umsebenzi wethu ngokuyalelwa ngurhulumente ophetheyo, urhulumente we-African National Congress, kukuqinisekisa uba bonke abantu apha elizweni noba baphila nokukhubazeka nabo bayinxalenye yokuphila ubomi obufanelekileyo kwaye bayakwazi ukuncedwa ngurhulumente baphile ubomi bokuzimela. Baphantse bafikelela kwi-700,000 abantu abaphila nokukhubazeka kwiphondo leMpuma Koloni. Abongile Yankisa kwiindaba ze-SABC eMonti. Kwalapha ezindabeni baqhankqalaze ngaphandle kweofisi zikamasipala waseKapa abahlali behostele ezindala i-The Zones kwalanga bekhalazela inkonzo kunye nezindlu. Kodwa masiqale evenkileni. Namkele kwakhona kwindaba zelijelo uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa kwinqaku lokuqala sithe. Umongameli Cyril Ramaphosa uthi sengumba ophambili ukuhlolwa kwendlela yokuphila kwabaphathiswa. Ngethuba ephendula kwisona wayeyenze ngo-2018, umongameli wabhengeza injongo zokuhlolwa kokuba abaphathiswa baphila ngemali abayirholayo kusini na lento kuthiwa yi-lifestyle audit ngolwasemzini. Umongameli Ramaphosa uqinisekise amalungu epalamente ukuba isaqhuba lo nkqubo yokuhlolwa kwendlela yokuphila kwabaseburhulumenteni.
Baqhankqalaze ngaphandle kweeofisi zikamasipala waseKapa abahlali behostele ezindala the zones kwaLanga bekhalazela ukuhanjiswa kwenkonzo kunye nezindlu. Abanye babahlali bathi oko bekuluhlu lwabalinda izindlu iminyaka esondele kuma-30. Engamashumi-58 umama uNomfuneko Tsewu waqala ukuhlala kule hostela ngomnyaka ka-1982 yaye zange yalungiswa kwa oko. Le ngingqi equka izone ukusuka kweye-17 ukuya kweyama-25 inkunkuma iyaphuphuma ilindle liyaqengqeleka. Umama uTsewu uthi ugqibekele ukuba abe yinxalenye yomngcelele ukuphakamisa imbilini yemeko aphila phantsi kwayo. Kulo minyaka yonke oko akuzange kubekho nto kuthiwa ndiyayifumana indlu. Ndiye kwa-housing, abakwa-housing bathi seyagqitha iprojekthi yokwakhela thina abantu. Abahlali bagqibekele ukuba benze umngcelele oya kwiiofisi zesixeko. Silapha njengasusitha sicacisele bangaba kwimali yebhajethi yokwakhiwa kwezindlu akasinike an audited report ngaba wenzani ngayo. Eyona ngoku isibeke engxakini kakhulu bubumdaka. Ilindle aliqokelele, ilindle liphalala ngaphandle. Umasipala uthi ukwiphulo lokuphucula izakhiwo ezingundoqo kwesi sixeko. We welcome the engagement. This is democracy. This is an open city and a transparent city engaging its residents, and the way the community has conducted it is absolutely correct. Athule Joga, Iindaba ze-SABC, kwaLanga. I-SABC ibe nenkcitho ye-1.1 billion yeerandi kunyaka-mali ka-2022-2023. Ibhodi kunye nabaphathi beziko losasazo banika ingxelo yekota yesine kunye nezezimali. Bathi abakalilahli ithemba kwingxoxo nenkampani MultiChoice ngokufumana amalungelo okusasaza indebe yehlabathi yebhola yombhoxo ka-2023. SABC ithi indlela ekubonelelwa ngayo elijelo ngezimali ayisebenzi. Ithi indlela yokwenza imali edodobeleyo ebonelela icandelo likawonke-wonke ayikwazi ukuzimela. This board is inheriting an institution which is reporting or which has reported a loss of 1.1 billion as at the end of March 2023. And it's worth noting that if one looks at the recent past, the SABC has been on a recovery trajectory. Ngaphandle koko kukwakho nombandela wamalungelo ezemidlalo, i-SABC ethi ayatyabula ngexabiso kungekho nzuzo. We are looking at alternatives that can enable us as the SABC to broadcast this rugby without entering the reckless trading environment where we take these rights at excessive price. Once we get the Rugby World Cup right, impossible for us to monetize it. Locked up all this. Ithi imali ze-SABC besele ziphucuka. Kodwa ilahleko ye-1.1 yeebhiliyoni zerandi ibuyisele umva yonke loo nto yabangela ukuba nesibonelelo semali elijelo ebesilifumene singabi naziqhamo. Ndingulama Matya weendaba ze-SABC. Ukanti umphathiso wezemidlalo uMnumzana Zizikodwa ungenelele kwimbambano phakathi kwe-SABC nesikhululo sikamabonakude esihlawulelwayo iMultiChoice. Uza kwenza konke anako ukuba ezi zikhululo zide zibone ngasonye. Kungenzeka bembeli baphoswe imidlalo yendebe yehlabathi yombhoxo enokungaboniswa i-SABC engakwazi ukuhlawula izigidi zerandi ezifunwa iMultiChoice. Imbumba yemanyano zabasebenzi iFedusa ibambe isikolo sopolitiko esintsuku ntathu eKempton Park kwiMpumarandi nesibanjwa kokuqala ngqa kule ndibano imanyano ezikule mbumba ziphonononga indlela eziza kuyithabatha kunyulo jikelelo luzayo. iFedusa ithi unyulo luzayo luza kubaluleka kakhulu kubasebenzi nakuluntu lweli ngokubanzi. Imbumba yemanyano zabasebenzi iFedusa ivakalise ukuzimisela kwayo ukukhupha elilizwe eludakeni ilenyusele empumelelweni ngokuvuselela imimoya yabasebenzi nanjengoko beziva bengananzwa. To rejuvenate the spirits of the working class and to ensure that we not only agitate but we irritate those that are not able to
practically and to put into place the spirit of accountability and good governance. Ongumhlalutyi wezopolitiko uLukhona Mnguni ubalule ukubaluleka kokufunyanwa kweendlela zothethathethwano oluza kuqondisa uluntu ngemiba yemigaqo-nkqubo yezezimali ukuze imicimbi yokwenyuka kwamaxabiso icace njengechaphazela uluntu luphela. Find a language on how to have monetary policy conversations with society in a very basic and understandable way. Ongunobhala jikelele weFedusa uRifta Ajamo uqinise ukuba imibutho yabasebenzi kufuneka igxile kwiimfuno zabasebenzi. We are saying to unions, play a more active role in society, be more part of a society that is engaging, that is inclusive, so that we take back the people's power that is needed. Eminye yemicimbi echatshazelweyo kule ndibano ngumbhodamo kacimicimi kubasebenzi ababhatelwa ngeyure nothi uchaphazele imirholo yabo. Ngekambe kukhuthazwe uluntu ukuba lungabuyiseli umva inguquzeli ngokungathabathi inxaxheba kuvoto. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC. Abazali nabafundi besikolo iMntla e-primary school yaseNgqamakho eMpuma Koloni bagxeka isebe lezemfundo ngokungakhathaleli isikolo sabo sikwime Maxongo. Bazakhele isikolo kodwa isebe lizange lisiphucule. Asinawo amanzi kunye nombane kwaye abazali bathi isicelo sabo asithatyathelwa ngqalelo lisebe lezemfundo. Esi sikolo sinabafundi abayi-77 nootitshala abane. Impilo yaba bafundi iba semngciphekweni ingakumbi xa kubanda. Abazali bathi kudala besenza inzame nesebe lezemfundo kodwa yonke loo nto ayihambeli ndawo. Abazali babathathile abantwana babo ngenxa yemeko. Esikolweni kungena inyoka, isikolo sibethwa ngamaqhwa kuyabanda sinemingxunya. Abafundi bathi iimeko ezingekho ntle zezi sikolo zibenzela ubunzima. Imeko yasesikolweni sichaphazela kuba xa kunetha apha esikolweni ngamanye amaxesha asizi kuyanetha and kuvulekile phezulu. Sibanefiva nobanefiva somntam ngoba kuyanetha kuyavuza isikolo. Kukwimbobo nombaba kwimbobo. Neefestile zikhe ziphuke xa kuyimoya emininzi. Singenwe yimoya. Isebe lezemfundo lithi ukungaphuhli kwezi sikolo kubangelwa linani elincinci labafundi. Esa sikolo silungiselelwe uba sesinye sezikolo ezawufumana i-mobile classrooms ezintlanu njengoko sizama ungenelela kulaa meko. Abanye babazali bathi baye babathatha abantwana babo kwezi sikolo ngenxa yenkxalabo yokhuseleko. Ndingulubaba Lodada kwiindaba ze-SABC eMpuma Koloni. Iziganeko zokuthwalwa kwamantombazana enkomazi eMpumalanga zivuse umnyele kubahlali batyikitya uxwebhu lokuba upheliswe lo mkhwa. Bahlabe ikhwelo kwikomishoni yamalungelo oluntu ingenelele. Abantu baphefumle kwikhasi lethu leWhatsApp ngeli nqaku. Msasazi wam kulilisho ukuva uba kusekho iziganeko zothwalwa kwabantwana abancinci ngo-2023. Intle kakhulu loo nto yenziwe ngabo bazali abo kwaye nabanye bezinye iindawo ingase bazike emsekweni. Ndiyazihesha msasi, ndiyazinyevulela ndizibhebhethe komsholoku zonke iziganeko zokuthwalwa kwamantombazana kwiphondo laseMpumalanga. Ezi ziganeko msasi zinyhasha amalungelo abantwana abangamantombazana. Le nto yokwenziwa kwabantu abadala ebantwaneni ayilunganga. Le nto akuselo xesha lakuthwalwa kwabantwana ngoku. Le nto kwakuyinto eyayisenziwa ngaphambili, hayi ngoku. Izolimaza ingqondo zabantwana le nto. Kuyadumaza kakhulu ukuthi kusenabantu abakholelwa ekutheni ke umuntu kumele athathwe ayoganiswa ngenkani ngaphandle kwemvume yakhe. Ayizama ukulungiswa leyo nto ngempela. Yesinye isikhathi siphila kusona manje. Yazi msakazi indaba leyo yokuthwala kwabantu besifazane beyoganiswa ngenkani mina angi-understand kahle. Phela siyaphelwa isikhathi. Ngumkhwa ombi kakhulu omsasazi yokuxhela kwabantwana abaselula. Into esenziwa kudala le nto thuthi uba isaqhuba nangoku. Umthetho mawukhe ube ngqongqo, abenzi bobubi bakhe bavalelwe bayeke le nto enziwe ebantwaneni. Urhulumente bekumele angenelela abambe bonke aba bantu aba bathwala abantu. Yaphela loo nto leyo, yaphela. Isenzo lesingasihle kakhulu leso sekuthi umntwana lomncane enziswe. Ngiyacabanga lokho umbulala likusasa labo. Kwezemidlalo kushiyeke iintsuku ezintathu kuphela iqale indebe yehlabathi kumbhoxo eFrance. Amaqela aqale kwakule veki iphelileyo ukugaleleka kwiinkampu zawo kwelalizwe. Amabhokobhoko njengentshatsheli ezikhuselayo amkelwe ngezibele kwindawo aza kuzinza kuyo eToulon.
Abadlali bamkelwe ngenhlolo yomculo ngabafundi bephephezelisa iflag ingumjuxuzo nje. iSpringboks ziza kuqala njengentandane kule tumente nanjengantshantsheli isikhuselayo. Kuza kufuneka bakhelane nendlela edlala ngayo iScotland neIreland kupool B balungele nosotheko iFrance kanti ke neNew Zealand mhlawumbi kwi-quarterfinals. Usomaqhuzu ombhoxo kwihlabathi baqhobele izandla abaqhuquzeleli balengxikela yetumente. We're about to have a really special moment in rugby's history and rugby's journey. Bill referenced it, rugby's 200 years old this year, so this is rugby's 200th birthday party, and like any great party, you need a great host. We've got a great host. Thank you to Jacques and Martine and the team. It's easy to forget that a lot of the planning for this tournament was done in the middle of a global pandemic. So to be at the stage we're at with the excitement we've got is truly amazing. Njengabasindleki iza kundulula itumente iFrance ngolwesihlanu xa iqubisana neentshatsheli izihlandlo ezintathu iNew Zealand eStade de France. The stage is set. Now it's down to the teams to perform. And I think it's fair to say that the action will be compelling, spectacular and unpredictable. Loza kuba luqilima ukhuseleko kwitumente. iFrance iza kutyala becandelo lezokhuseleko abaqabeleyo ku-7,000 jikelele kwilizwe, ukongeza kwi-5,000 yabezokhuseleko lwabucala abaza kugada amabala tshitshilili kwizixeko. Kamnandi mawethu. Mawahlangana amafuli ivume icama kuba sembo ndivumeleli ndingunonkanyezi nirhabulise uqikelelo lwemozulu ngokuhlonje xa sijonga ke imvula nomoya siyaphawula mbukela into kuba zimvula ezingephi ezilindelekileyo pha kwelikamageba napha empuma koloni kanti ke nomsinga obondayo eSouth East uqaphela kanti ke no 30% wemvula ezithe zalindeleka pha eKapa loduma. Sijonge mbukeli sithi chuncembe ngomso imvula nemoya ba ime njani lithe rhuleleka amafu kwindawo ezininzi pha ko-Upington ko-Bloemfontein nako-Mahikeng. Singalindela ke mbukeli izibhaqa zenkungu phako Thekwini naye kaloku la mvula engephelendelekeyo ka-30%. Sihlabele mgama mbukeli sithi chuncembe sijonge amaqondo obushushu aphansi ngokuhlwa xa sijonga ke kwindawo eziphako Kapa lodumo kuye u7 degrees ko-Worcester ngu6 ko-Sutherland liyabana kakhulu ngaye u-4 degrees. Chuncembe sijonge kwindawo eziphakamileyo kumantla koMusina nguye u14 koPhalaburwa nakhona babambene ngamanqaku bambela ngu12 eMelo nguye u9 xa sijonga kwelikamageba koThekwini ngu14 kanti ke pha eRichards Bay nguye nakhona u15 kanti ke ubangaba uphako Mthatha kwaBhaca eSajonisi nguye u4 degrees eMonti ngu10 kanti ke pha eBhayi eGqeberha ngu7 degrees eCraddock liyabana kakhulu mayiqhume imbawula nguye u-4. Chuncembe mbukeli sijonge amaqondo obushushu ngomso aphezulu ke siyaphawula mbukeli pha kwindawo eziphakamileyo koMusina ngu32 lipholile lifudumele phako liphalela ngayo u35 eRichards Bay ngu22 degrees kanti ke pha eSajonisi esinuka nguye u20 kwaBhaca eMount Frere ngu22 eEast London nguye u20 eKomani ngu18 degrees phake eKapa lodumo ngu15 eSutherland nakhona babambene ngamanqaku bolo yodwa napha eUpington ngayo u21 kwindawo ezixanezileyo pha koBloemfontein nguye u21 nditsho kaloku into kubana maziqhume inqawe emaqhekweni kube xhosi.